اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Dalam até na ria. Jadi, taubat nyang geuanjurkan lam agama kon hanya taubat daripada amal zahir, juga taubat daripada amal batin. Termasuk amal batin itu dosa yang dilakukan oleh anggota batin, até geutanyoe. Nyang mana cara taubat jih? Dengan cara taubat nasuha, yaitu tacita-cita han takeumbali lé keupada dosa nyan dan taseusali peue nyang ka lheueh tapeubuet. Dan untuk memperbaiki até, salah saboh solusi jih dengan cara memperbanyak zikir dan membaca Al-Quran. Nyan cara untuk memperbaiki até. Qiyamul lail, sembahyang ibadat malam, alheuh nyan baca Al-Quran dan berzikir. Nyan cara supaya até geutanyoe mangat gleh. Uroe nyoe pakon han gleh até, teugalang galak tapeubuet ibadat untuk tapeudeuh-peudeuh bak ureuëng. Nyan teumasok ria. Keu ria, tapeubuet ibadat tujuan untuk menampakkan kepada selain Allah. Nyan keu ria. Salah saboh tanda ria, tanyoe seumangat keutika ramé, hana seumangat keutika dit. Nyan ria. Meunyoe taibadat keupada Allah murni niet teuh keu Allah, peue peungaroh ureuëng ramé ngon dit? Meunyoe ibadat tanyoe meuseumangat keutika ramé ureuëng, kureueng seumangat keutika dit ureuëng, nyan salah saboh tanda ria. Sabab meunyoe beutôi-beutôi kareuna Allah, Allah hana beda boh ramé ureuëng boh dit. Ada pun na peungaroh geuteurimong amal tanyoe gara-gara ramé ureuëng? Hana kan? Geuteurimong ibadat lé Allah kareuna keikhlasan, kon kareuna ramé ureuëng. Peue meuseu jamaah uroe nyoe meubludak nyoe berarti harapan geuteurimong leubeh rayeuk ketimbang jamaah dit saboh sah. Gohlom teuntée. Kadang ureuëng seumayang sidroe nyang geuteurimong lé Allah, ureuëng seumayang ramé gohlom teuntée. Maka kareuna leutak peunerimaan Allah atau makbul ibadat gohlom teuntée bak ramé dan dit, pakon peungaroh tanyoe ngon gara-gara ramé? Nah, maka salah saboh tanda ria, seumangat keutika ramé, hana seumangat keutika dit. Malah lam kitab Hikam, dipeugah lé Ibnu Athaillah Sakandari, "Min alamati ittiba'il hawa nafsu," termasuk salah saboh tanda mengikuti atau peuturot hawa nafsu, yaitu galak mengerjakan perbuatan sunat. Nyoe le ureuëng. Ladôm ureuëng seumbahyang limong mantong na nyang tinggai. Tapi meunyoe bak meukhauri, nyang gobnyan ikeue. Nyo kan? Peugah acara zikir, nyang gobnyan ikeue. Padahai seumbahyang wajéb na nyang tinggai. Nyan berarti amal sunat nyang gobnyan kerjakan ittiba hawa nafsi, peuturot hawa nafsu, kon kareuna Allah. Pakon galak geujeuet keu panitia majlis zikir, panitia buet-buet sunat, nyang padahai gobnyan sendiri buet-buet wajéb mantong tinggai? Karena untuk mencari nama. Ha, maka peugah meunyoe seumangat tanyoe tapeubuet buet nyang watée ramé ureuëng, tapi meunyoe watée sidroe geutanyoe loyo, kureueng seumangat, nyan berarti tanda ria. Saboh cara taubat ria untuk peugleh até, di samping peujiôh maksiat, peujiôh hal-hal yang tidak bermanfaat, baca Quran, banyak berzikir, dan qiyamul lail, sembahyang malam. Sembahyang malam nyan dua rakaat mantong ka jeuet, nyang penting bermuwazabah terus-menerus. Cara jih 15 minét teuk kalau azan suboh tabeudôh. Tabeudôh, tueng uduk keu biasa, sembahyang tahajud dua rakaat, nyan ék le, nyan ka azan suboh. Sembahyang suboh. Sebenarnya jih untuk memperbanyak amal kebaikan, nyoe lôn peugah kunci jih, neujaga mantong dua boh watée. Beungoh ngon seupôt. Karena beungoh dan seupôt nyan watée geulantoe shift malaikat. Malaikat penjaga malam geugantoe watée seupôt ngon malaikat jaga uroe, malaikat jaga uroe geugantoe watée suboh ngon malaikat jaga malam. Dua boh watée nyan meunyoe tatem perbanyak amal kebaikan, nyan ka menutupi ubena kekurangan tanyoe selama masa udeb nyang ka u likot. Malah dalam salah saboh hadis riwayat, disampaikan oleh Nabi, "Man shallal ghadata fi jama'atin, summa yaq'udu yadhkurunallah, summa qa'ada yadhkurunallah hatta tatlu'a syamsu, fayusalli rak'ataini, kana lahul ajru ka hajjatin wa umratin tammatan, tammatan, tammatan." Neupeugah lé Nabi dalam salah saboh hadis, barangkasoe di sembahyang suboh berjamaah. Óh lheueh sembahyang suboh berjamaah, kemudian duduk. Nyan syarat nyoe untuk meurumpok. Lheueh sembahyang jamaah, duduk, yadhkurunallah, berzikir kepada Allah, hatta tatlu'a syams, biteubiet mata uroe. Poh 6 lewat 20 ka teubiet. Lheueh teubiet mata uroe, sembahyang dua rakaat, sembahyang syuruk. Geubri pahala lé Allah sama lagée haji dan umrah, tammah, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Nyan meunyoe ék taamai tiep beungoh, meurumpok pahala lagée ureuëng nyang umrah dan haji tanpa harus mengeluarkan biaya. Tapi han glah keu haji wajéb. Ha, tapi droen ka meurumpok pahala sama lagée ureuëng haji, sama lagée ureuëng peubuet umrah. Tiep uroe meurumpok pahala nyang lagée nyan. Nyang khusus watée beungoh geubi ata-ata meunan. Cuma geutanyoe hana tem, hana tem peubuet sagai. Hanjal lheueh seumayang langsung bubar jak woe ju. Padahai taduek sagai meuseujid, tapreh sampai teubiet mata uroe. Poh 6 lewat 20 ka teubiet. Syuruk kan. Watée ka teubiet, seumayang syuruk dua rakaat. Ha, nyan baru tabubar tajak woe, nyan meurumpok pahala lagée pahala haji dan pahala umrah. Dan wirid zikir-zikir nyang peureulée taamai hana peureulée le-le that. Wirid tasbeh 33 goe, takbir 33 goe, tahmid 33 goe lheueh seumayang, nyan sabe beuna, bék tinggai. Alheuh nyan meunyoe suboh tamah subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah 100 goe. Alheuh nyan meunyoe suboh ngon maghrib, lheueh seumayang, lheueh saleuem, yue gohlom robah posisi, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 goe. Nyan barangkasoe 10 goe baca lheueh suboh, geujaga lé Allah sampai maghrib. Barangkasoe baca lheueh maghrib, geujaga lé Allah sampai suboh. Nyan rata-rata ureuëng hana geubaca. Ha, dai wirid hana peureulée le-le jih. Jadi, dai meunoe baru kira zikir nyang beuna cok buku tarekat. Buku tarekat nam padum boh kai rumoh, amai hana. Buku man tarekat le that. Rata abu ka lheueh peusijuek tanyoe, bak Abu Kuta na, bak Abu Pat Lom di Timu, saboh nyan na. Mandum tarekat na, tapi amai hana. Tapi nyang leubeh gét, meunyoe droen nyang hana beutarekat khusus, neujaga mantong wirid 33 goe setiap lheueh seumayang. Alheuh nyan neujaga mantong setiap lheueh maghrib ngon lheueh suboh, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habéh nyoe 10 goe. Nyan lheueh maghrib ngon lheueh suboh sagai. Alheuh nyan lheueh suboh jaga mantong 100 goe subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan mandum untuk mempermudah rezeki. Dan istighfar, meunyoe tanyoe kira-kira le tapeubuet dosa, perbanyak istighfar anda. Istighfar ureuëng le salah muphom, geupike istighfar nyan meunyoe na dosa. Maka watée na ureuëng meunikah baru kheun astaghfirullah, ataupun watée samadiyah baru pakat baca astaghfirullah. Padahai dalam hadis jeulaih neupeugah Nabi, "Man lazamal istighfar," barangkasoe mulazamah istighfar, tapi kait jih mulazamah. Karena wirid dan zikir nyan hana faedah meunyoe hana dibaca terus-menerus. Baca meuseu lagée ureuëng su mé manok na. Ha, watée uroe phon seumangat deh. Singoh ka kureueng bacut dosa, tinggai ju. Ha, atau na baca wirid meuseu 3 minggu, nyan pre 3 buleuen. Nyan baca lom 3 minggu, pre 4 buleuen. Nyan han faedah. Baru na faedah wirid ketika mulazamah. Lam hadis mantong geusebut lé Nabi mulazamah. Mulazamah nyan tabaca terus-menerus. Man lazamal istighfar, barangkasoe dibaca, dimulazamah baca istighfar, ja'alallahu min kulli dhaiqin makhraja. Allah akan menjadikan daripada setiap dhaiqin, kesempitan udeb, kesusahan udeb, makhraja, jalan keluar. Wa min kulli hammin faraja. Setiap kesusahan atau kegalauan, Allah akan geubri lapang. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, Allah akan geubri rezeki dari tempat yang tidak disangka-sangkakan. Maka istighfar nyoe faedah jih di samping mempermudah rezeki, menghilangkan kesusahan até, juga untuk mendapatkan solusi dalam kehidupan. Na cerita salah sidroe ureuëng tot ruti di kota Baghdad. Ureuëng tot ruti di kota Baghdad. Gobnyan watée geutot ruti, bak babah geuistighfar tapi. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sampai teungoh geupeugét ruti martabak nyan, bak babah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Jadi bak saboh watée Imam Ahmad bin Hambal geujak kunjungi kota Baghdad. Karena trok ka malam, hana saudara di kota Baghdad, dan hana ureuëng turi. Imam Ahmad bin Hambal nama masyhur, pi hana ituri wajah, jameun hana foto. Inoe keunan foto-foto abu-abu duman jeuet takalon. Nyang jameun hana foto, deungoe nan sagai. Di trok kota Baghdad, karena hana teumpat tinggai, hana saudara, piôh bak meuseujid. Trok meuseujid karena ka jula malam inak tôb, iuse gobnyan hai bi éh lam meuseujid. Sehingga Imam Ahmad geuteubiet bak trah. Baru siat geupeurubah rueng bak trah, ka trok awak jaga meuseujid lom, iteubiet u luwa hai bi, karena meuseujid na tôb gah. Sehingga itarek bak Imam Ahmad, ihue keudeh bak jalan. Sehingga Imam Ahmad terjatuh bak jalan paih ikeue toko ureuëng tot ruti martabak. Sehingga geupiôh lé ureuëng tot ruti nyan. Geupeuratikan lé Imam Ahmad, geukalon bak babah ureuëng tot ruti nyan, "Astaghfirullah," sabe-sabe. Karena lam hadis bunoe neujanji lé Nabi, Allah akan neubi solusi udeb, neubi rezeki dari tempat yang hana disangka-sangka dan neupeugadôh keususahan. Ditanyong lé Imam Ahmad, "Dari droeneuh neubaca istighfar nyan padum na treb ka?" "Seulama yoh gohlom lôn peugöt ruti ka. Sabe-sabe lôn baca istighfar, lôn peumulazamah droe." "Peue atra na meurumpok keinginan droen dari istighfar nyan?" "Peue nyang lôn hajat trok," kheun ureuëng meukat ruti, "keucuali sipu." "Peue atra sipu nyan?" "Hawa lôn that lôn neuk meurumpok ngon Imam Ahmad." Nyan kheun ureuëng meukat ruti nyan. Tahe geuh Imam Ahmad sampai geukheun rupa jih, "Gara-gara istighfar droen keuh lôn iseret han ibi éh lam meuseujid. Lôn iseret han ibi éh lam meuseujid, ihu rhot ukeue keudè droen keuh gara-gara istighfar droen mati. Geujih lôn han ibi éh lam meuseujid bunoe." Nyan salah saboh nyang geuceurita lam kitab keutamaan daripada istighfar. Kemudian Saidina Ali na neumarit bak teumpat nyang laén, neupeugah lé Saidina Ali, "Lôn hireuen keupada manusia nyang meungadu keutika na masalah. Padahai kunci dari permasalahan ada pada dirinya." Toh kunci permasalahan? Istighfar. Istighfar sebenarnya kunci permasalahan. Itu kadang-kadang tajak lé bak ulama pulan, tajak lé bak ulama pulan, dak meungadu susah that até, hana teunang sagai udeb, jiwa hana teunang. Padahai kunci bak droe teuh na, pakon dak meungadu bak ureuëng? Toh kunci istighfar. Makanya lôn ulang, istighfar nyan kon saat berdosa tok. Nabi lam salah saboh riwayat 70 goe neuistighfar siuroe, bak riwayat laén 100 goe. Man Nabi na berdosa? Hana. Maka lam kitab neutuléh, "Al-istighfar la yaqtadhi sabqad dzunub." Al-istighfar la yaqtadhi sabqad dzunub. Istighfar tidak menunjukkan bahwa seseorang itu berdosa. Di berdosa ilée baru istighfar. Ulôn meunyoe tanyoe le dosa. Jadi istighfar nyan salah saboh solusi udeb nyang uroe nyoe lé geutanyoe ka tabeuh hana tajalankan. Padahai Nabi neujanji, barangkasoe mulazamah istighfar, Allah akan neubi solusi dalam udeb. Maka lôn ulang lagée teut, zikir-zikir dan wirid-wirid nyang ka tapeubiasa mulazamah, tambah lom istighfar nyan bék tinggai. Nyan mandum jeuet keu solusi dalam udeb geutanyoe. Tapi bék tuwoe, harus beudibaca terus-menerus. Meunyoe neubaca meunyoe nyan na, meunyoe nyan hana, hana faedah wirid droen. Pakon tanyoe teuh meurumpok burông, meurumpok hantu, atau na ureuëng masruk tabaca ayat kursi han iplueng jén? Kana nyan baru tabaca, baru keu meutan-meutan. Aci meunyoe tiep uroe tabaca, boh na jén, boh hana jén, na ureuëng masruk, hana masruk, meurumpok hantu, hana meurumpok hantu, sabe tabaca. Nyan yoi, teuh meurumpok tanyoe. Nyan teuh meurumpok ngon jih baru tabaca, ipeubeutôi lé jih na masalah bacaan. Alah hana ikheun lé hantu, baru baca kan, baru keu hantom. Meunyoe ikheun lagée nyan bisa, karu lé hantu, baru baca, baru keu meuteum baca dan. Maka jih zikir dan wirid nyan ketika tabaca terus-menerus, baru na faedah dan keutamaan. Meunyoe hana, hana faedah.